Oke, jadi aku camping di bawah pohon besar ini. Oke, suaranya di arah sana. Halo teman-teman, berjumpa lagi bersama penjelajah pedalaman. Oke teman-teman, jadi hari ini aku berkesempatan ya untuk kembali camping dan menjelajah ke dalam hutan. Dan hari ini aku berkesempatan untuk kembali ya teman-teman mengunjungi shelter lama. Jadi hari ini aku ingin sedikit ya teman-teman untuk memperbaiki shelter ini. Oke teman-teman, semoga teman-teman sehat selalu dimanapun berada. Semoga camping kali ini menghibur teman-temanku semua. Oke teman-teman. Jadi hari ini aku ingin bersih-bersih ya di shelter ini. Jadi shelter ini sudah lama tidak dikunjungi. Oke teman-teman.
Oke teman-teman, jadi teman-teman bisa mendengar sendiri ya suara hutan di malam hari. Ada suara di atas. Di atas pohon kayu. Oke, coba kita lihat. Oke, jadi aku camping di bawah pohon besar ini. Oke, suaranya di arah sana. Oke teman-teman, jadi sekarang aku mau tidur. Semoga aman ya, sampai pagi tidak ada gangguan.